Ya. Est-ce que vous avez Facebook? Salut. Ah, le big boss. Voilà, ça c'est Monsieur Baba. Avec Ching Ching. Et puis, ouais, en forme. Et là, Madame Anisette, il y a Yuzengol Karakarazayati à Dubaï. Bienvenue à Sidbavi. Vanessa, Madame. Look. Yes. Ça, c'est l'homme à tout faire, ça. Ouais. Que à toi, Mafana. Ça dit an-tsika famille lettre of time dans l'aéroport. Madame, maman Jija. C'est à toi, Nara Karka. Coucou, ça gagne le diable. Ndret Zaheu, ati amni Murndran Masni. Ya. Zay. E famille seulement manuk na sarat. Marina B. Ya, TSIKA. Ah, toi. Mangan bonsoir atika jam bam sanga-sangana. Am nanda riva ti. Ah, tiga karani kizake. Mafana tie. Ambaram tika jam zang fa. Mafana de Mafana tiu. Fa yetu ndek bama nichinicheli. Yetu zang bama ngachecheka eli amni Marina Ichati. Bama nichinicheli. Anaro pa kafi zang batsara aboka le karakor zang les smart vacances en même temps que les petits amis nous faisons un café avec faisons amis je vais même occuper zan kasamba vas-y que interviewer la Vanessa anoma Vanessa eza tsara be adresse misy look tsara be na boku tam publication niany izy no nandoky sakafo no an Jerry Marcoss tamini publication itanandre igny ke eza adresse misy anao ambarafo so namantsika aby avy Madagascar mandeha a Dubai mba tia hinagna sakafo malagasy satria anao zagny mandeha ya zay. Voilà, ang tenetsika zay nga ve. Fa zao tsika kurang amin'ny Vanessa Madaluki. Eza adresse. Adresse ntsika a Dubai izy io amin'ny quartier de business Vania Square. Vania Square mazilany alisavokar igny de rehefa tonga Dubai anao misy contact fogna zegny azahoanao hoe na soit anao miditra amin'ny fazina mivantagna Vanessa Cause de la vie na soit anao miditra agnatin'ny fazine Madalouk restaurant Malagasy in Dubai. Akao anao mahita instruction jiaby zay tadiavinao fa za tsy afaka magnampanga hoe tsy haiko magnazava le location zay tsy diako loatra ka tsy raha efa anao tonga Dubai za mi-envoyer location karaha io de tonga va maro avako be nivita gasy dia tsara akora jiaby ampiasaintsika koa zegny akora gasy daholo raha afarigny avy Madagascar zegny raha ataontsika ao ahitavantsika sakafo isan-karazany zegny karaha anao Madagascar fo zegny anao tonga aminay ao mahita raha isan-karazany. Voilà, resaka sakafo zafy nagnandragna crevette sauce ndraiky grillé na poulet karaha hoe akao gasy zegny izy hoaninao avake koa anao zegny mavita
mbola mihinagna ravitoto miaraka hena miaraka zay raha tadiavinao sakafo satria Dubai zegny tanàgnana business tanàgna fivelan'ny Madagascar mety eritreritranao hoe so za zegny tsy malany sakafo sady sakafo aty jery mafana ya hoantsika zay tia raha mafana sakay tsy problème fa anao ka ola hagnano course anao sahira za io mafana ty fô eto moa zegny eo ihany satria morimorony-drano ya atsika karakaraha igny zegny le moron-drano igny zegny misy la plage igny zegny izy ty hoan'izay efa mahay moa zegny tsy tantaragna fa hoan'izay mbola tsy mahay i place ty zegny dia place namboarigny désert désert iaka be taloha ya fa izy misy rano izy ke iny namboariny olo aby misy ranomasiny ranomasiny zegny misy rano avy koa izy feno tanàgna good yeah yes I want to drink one juice What that? Mix cocktail like which one good? You want sweet or sour? Sweet. Sweet? Yeah. Dubai Thai, smoky colada, cherry berry crust. Yeah, same this one. I did two This more. is strawberry. for me too Three. okay yeah 3? zegny aty koa tsy miteny gasy tsy miteny français fa anglais Watermelon fresh this one. raha ka zegny Yeah, for me watermelon. So no strawberry. efa nifidy anao tso So 2 strawberry and 1 watermelon juice. what is yours The big one was The same. the same okay One more. One more person and one bottle of water. One water. pineapple zegny za tsy mahita commentaire miteny wetra ty yes of course yes ya fikarakara États-Unis fô zegny mandeha USA zegny anao ya mba mandrivondrivotro zegny misy za tsy mahita commentaire zay toko malagna magnano direct ty tsy dia mahay izy ty loatra fa koko olo jiaby koko andre jiaby miza mivantagna Jerry Marcoss avy aty Marina Beach commande jus za te igny tie jus de ino tegna tsara eto fô efa natao le atao mitovitovy le fa lain'olo le fa mipetraka ty aby reto fô ke izy io tsika mitany madame tsara tare ty madame Matrix African Club Yeah. madame Matrix African Club iny zegny raha mba ambaranao zahay satria zay ile pizza zegny iny raha misy amitsika Matrix African Club iny afitranao Misy raha jiaby eo. Kofa raha mahakasika ambiance misy jiaby eo. yes Matrix, Hira, Banias, Nirty Metro Station. Tsy lavitry Metro Station Hira, Banias. Fa mandalo Dubai mba mamangia. zegny Moins cher, very cheap. le big boss il est là. Il dit pas grand chose mais il est là pour vous satisfaire. Ce que je connais en Malagasy là, c'est Tungaswa. Tungaswa. Et Machiro. Ya Machiro. Ya Yuzani patron B ni Matrix miaraka madame na zato. Ya Roseni Gasy ndraiky ya fa marié tsonareo magnano rabe. Malagasy madame igny raha misety ato zegny boaka aria Guinéry tsy lavitra Madagascar koa fa ivelany mbola continent misy atsika fô donc karakara zay zegny magnambarambara raha misy amin'ny fiarahagna amin'ny namanay reto aty
tegna tanàgna tsara tsididigny marigny Dubaï. Jerry Marcoss moa fa nisy occasion tamin'ny 2012 tagny Amerika fa mbola hafa koa ny aty a Dubaï. Ny Europe moa zany France efa tsy koragnina, Allemagne, Suisse fa ny tegna agnisan'ny navariagna zazagny Amerika ndraiky Dubaï ty, surtout Dubaï zegny hazala nampiaky za fanagna miboaka avy agnaty tragno karaha olo miditra agnaty laforo agnaty tragno anao zay mba misy clim. Ya mety maro olo mandeha ty na artiste fa samy magnambara zay raha hitany fa ninona ndraiky zegny izy ambarako atsika zegny agnisan'ny toerana tiako ity Marina Beach ty, hitatsika baka zy moron-dranomasigny feno fialamboly, feno la musique midontsidotsika mahafinaritra ny tegna artiste. Ya donc koragna tsy atao lava loatra eky fô olo jiaby samby mba magnararoatra mikoragna aminamagna koa zay satria zay olo mandalo Madagascar efa tsy ela magnano tour koa Jerry Marcoss ke azadigny ho anareo zay mandeha Dubaï sakafo mandalova amin'ny madaloky Vanessa zanaka sambava fa à Dubaï etavanao azy. Et aussi n'oubliez pas de passer chez Matrix African Club. Ouais, Monsieur Baba et sa femme est là avec Chin, il est là, toujours au téléphone, le businessman, yes. Donc, ok. Alors, j'ai avec madame Zengi, Mangan, coucou, Mandrapion, Old Diaby.